Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Langlokso ahavar along puthot arphek abeha keklem alam ke keklang ponthu. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar arlo Thangthang niphai 16 ajo porphai 8 apor malom ihum Bolero pickup ahem konglong pen arphek akreng keroi pon thekdun longsi tongsekot pen Langlokso ahavar arlo along arphek beha keklem atum an chingrumsi komat abangphu ma pusi pangthekdun. Kachini pon ateng ke angtan pen kevang Langhin ahavar pen Bharat Basumatary amonit pusi pangthek pon. Lapen hem konglong registration number AS02DC3570 pusi pangthek pon. Lapen kedamtang arni ta hum thom phli bak dolo aron kekroikre pen arphek akreng keroi pon tang puta pangthek pon longlo. Athe ajo apor non malom penang an aron re pen arphek keroi ahem konglong non malom Langlokso, Samelangso ahavar along chimit mepin chenam. Labangso arphek keroi pon ahem konglong kekhangdun nangkok alamthe ke nelitum kedamtang arni pen social media along tame peklang ponlo. Lapen Langhin pen kevang eve chopur abeha nangkeklem abangphu atum aphan tame than pamelo. Bonsitame nelitum alam arjuje pin pen puthot alanglitum nangpatingkai bor-isi puthot arphek keroi ponthu. Laso ajoksi nelitum pini arni anke ning kipung, ning keder, ning keduk dokoklo. Lasi penap pen ke bang jok abangphu sitame aron re pen arphek abeha nangklem pulote sodak pen ingsai ponji. Lapen adai che-en nangji athe nelitum Langlokso ahavar arlo beha keklem atum an rong rup arlo kesung keboi kedo-an lapen barla apor ahut pen tangka kachupitang alak alak atangka arphek ke-eji adim kepepan ahut pen non kesat ahut an tangka kachupidundet aphi non apor ahut angtan pen kevang amonit si beha nangklempo arphek akreng akecham anta aron re pen kenam ponpu abangke ning dukpik chenam. Nelitum abangke lasonsi aningkan ningkan ta mahajon atum along pen preng jut un-e pleng un-edetlo. Lasi nelitum ahin pen pachini alamthe dak Langlokso ahavar arlo along ke penap pen amatsi angtan pen kevang arphek abeha nangkeklemji pu abangke nelitum kroi thekthe lapen ington ponvek nangpo. Jongsi arphek nangnamvekji pulote nelitum ason thakthak rong arat atum akesung mate tangka kenangsot barla apor ahut rapdunnon lalote thang nangpudunji alamsi ave. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Nelitum Langlokso ahavar local bepari atum ta pini nongve ke nelitum ningduk chepaklanglo. Alanglitum aphan hopta ta avelang, nelitum nini nithom si dolang. Nelitum labangso alam arnisi het arnisi nongve ta nelitum pachinidunlo. Puvoiphit sitame pi nongve thot tame alanglitum abangke kam nangklemlelo. Hormu keponji aphan target thulelo. Puvoiphit sitame nelitum kadokave Langlokso bepari atum khobor chipithusi nelitum pi nongve thot ta nelitum nepdun thutho. Alanglitum Langlokso ahavar abepari atum aphan nanglangplotsi nelitum aphan kam nangklem. Lasi kopi aning kamathasi latum lapuson akam nangkeklem ma, lake nelitum Langlokso arat atum, ahavar abepari atum ningduk chepaklanglo. Lasi alangliphan tame arnisi nongve het ta nelitum pachinidunlo, ma warning ta pidunlo. Je nelitum barikha sek pen kesuli abepari atum ke nelitum pini anta isim ta hem jharu chibi longlelang gudam along ta. Puvoiphit sitame alanglitum ke pi nongve het sitame lason thakthak si kam nangklemlelo. Lasi alangliphan sitame pu nangkokpo, Langhin Bharat Basumatary pusi pu, alangli bepari dak nangchetoilo. Nangchetoilo, arnisi nongve ta thandun pamelo. Lasi la nelitum local bepari atum ta kisiman atum abangke ladak Langlokso arlo a nut banghini atum ta alanglitum ta kecherapdun dokoklo. Puvoiphit sitame alanglitum ke barikha sek pen ta sekai isi bak ta nangvardunde. Sekai isi bak ta nangvardunde. Puvoiphit sitame alanglitum matha ra nelitum aphan nanghon nangjinso ra nelitum aphan nang-arju chek asonte pusi nelitum ahin pen pachinilo. Sitame Samelangso pen ta do pu alangli Bey sangho Jersing Bey lapen pi nongve abangke alangli Bison Bey pusi pu. Alanglitum non het si nelitum labangso a-news ta kechipi lang, alanglitum aphan pachini lang, voiphit tame nelitum aphan nanglang plot pensi kam nangklemlo. Tame nelitum ning duklo. Jongsi alanglitum jongsi Langlokso ahavar ajharu jongsi alanglitum ponji pulote nelitum la barikha esek la ketangka kehiji ketangka nelitum aphan recover noi nangpinon, nanglitum damnoi nelitum thangta nangpu. Kheroni along alam ke aputhak sodak pen kachesongpon. Nijang Karbi Anglong Kheroni along PGR lapen VGR alongle aputhak kachesong atum aphan keche aso atum kateng khengdun pen areng ahu kapasodun aputhak nonpu anta lam ingsam un-edetsi ahir ingtangrak pen kachesong kangtontedet ajok kapangsamriji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen MLA Dorsing Ronghang lapen Land and Revenue EM Amarsing Tisso atum adim paledunlo sitame lam ingsam un-edetsi theklonglo. Bangso alam ke aputhak non amat ke bang 28 abangphu atum aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangponlo pusi birta ripdunlong. Kechokche abangphu atum aphan law and order atum pen criminal case Kheroni PS case number 12/307/506/427 IPC alamhoi ateng pen lamhoi pabonponsi bang 28 atum aphan hem kangsam thapponlo pusi birta ripdunlong. Lasi non kevangji apor ahut lason charvoponpedet nangji lapen non sitame ingsamjin pen dothak nangpo pusi kethe kiding atum pen sitame kachiningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. নিজৰ মাটি ভেটি নিজে সংৰক্ষণ কৰাৰ কাৰণে আমি নিজৰ প্ৰত্যেক আমাৰ অস্তিত্বখিনি বজাই ৰখাৰ কাৰণে আমি আজি ধাৰণা কৰিছোঁ বা আজি এইখিনি অৱস্থা আহিবলগীয়া হৈছোঁ। কথাটো কি হৈছে, আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত আমি নিজৰ জাতিখিনি সংৰক্ষিত ৰখাৰ কাৰণে, নিজৰ মাটিখিনি সংৰক্ষিত কাৰণে আন্দোলন কৰিছিলোঁ, কিন্তু সেইটো নিজৰ স্থানত আমি আজি এইখিনি মুহূৰ্তত আজি এনেকুৱা পৰিস্থিতি আহি পাইছোঁ, নিজে আহি এইখিনি অৱস্থাত আমি মাৰ খাবলগীয়া হৈছোঁ। ইয়াত নিজে এইখিনি জেগা আমি নিজে সংৰক্ষিত নহয়, আৰু এইখিনি অকল এইবাৰ বুলি নহয়, বাৰ বাৰ বাৰংবাৰ তেনেকুৱা ঘটনা, বাৰংবাৰ সেই ঘটনাটো তেনেকুৱা ঘটিছে। সেইকাৰণে আগন্তুক যদি এনেকুৱা যদি ঘটনা ঘটে, কোনে সেই দায়িত্বটো ল'ব? Who will take the responsibility if ঘটে, কোনে ৰেছপনচিবল? সেইকাৰণে আমাৰ দাবী হৈছে ইয়াত আমাক পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন লাগে। আমি কোনো এটা এট্ৰচিটি চিটুৱেশ্যন ইয়াত আমি ক্ৰিয়েট কৰিব আমি বিচৰা নাই। আমাৰ কথা যে আমাৰ দাবীৰ মতে আমি যিটো বিচাৰিছোঁ, ইয়াৰ মতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ পৰা আমাৰ মতে যিটো বিচাৰে, ইয়াৰ মতে কিবাটো ফুলফিল কৰিব, তেতিয়া আমি তেওঁলোকৰ মতে আমি শান্তিময় আমি চলি যাম। Thangthang niphai 16 arni ASDC West Karbi Anglong District Committee pen kejapon along Socheng Hamren Constituency hini apharman klembangphu atum sitame chetongdunsi West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi along kedo ASDC asong amethang asai hem along pherangke amei kephapon. Pini labangso amei kangnipon nangkok abangke Kheroni along ASDC Youth Front lapen KSA atum kachesong along pen hem kachedam ahut RNSS asong atum KSA asong atum aphan areng ahu kepaso aputhak pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kepadopon along alanglitum pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. Pini nelitum ASDC West Karbi Anglong District Committee lapen Socheng Constituency, Hamren Constituency a-leader pen non apor nelitum press meet kevang nangkok ke lahelo. Patumi 15 2 2024 arni ASDC Youth Front, KSA lapen KNCA atum PGR, VGR aputhak Dongkamukam Revenue Circle along dharna doponlo, lapen laso dharna kedopon nangkok ke lahelo. PGR, VGR along kedo akorte aron re pen longle kacherai atum aphan patta pilongle lapen latum aphan eviction piserak nangji pusi ASDC Youth Front, KSA lapen KNCA atum pen dharna doponlo. Laso aphi Kheroni along setame dharna doponlo. Lapen dharna dodet pen aphi ASDC, KSA, KNCA leader atum Diphu kachedam ahut Kheroni Chariali along Rajnath Marg Nonia Sanjukta Sangh, RNSS atum aron re pen latum aphan tengkheng dunsi agari amotor phalangno dunlap lapen un-an kesap dun, pathihi pathihi, songja atum aphan kesap dun. Lasonsi lahai Rajnath Marg Nonia Sanjukta Sangh a-workers atum klemdunlo. Lasi nelitum ASDC dak West Karbi Anglong lapen Socheng, Hamren a-leaders atum pen laso aphuthak sodak pen pinremlo. Lasi la kachoklem atum aphan prapjin pen nep thai nangji, ingnang thai nangji, lapen lahai PGR, VGR aron pen, aron re pen longle kacherai atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction serak nangji. Athe ake-ong adim, Karbi atum kedo adim ke forest alongle tangho, lapen government alongle tangho pu ajoine pen Karbi atum kedo adim abangke Karbi atum aphan ketharle bom Karbi Anglong Autonomous Council pen ke. Setame lahai PGR, VGR along kedo atum aphan ke aron re pen latum dothip pusitame non anta eviction klemkle. Lasi latum aphan eviction serak nangpo lapen la atumi kachoklemdet Rajnath Marg Nonia Sanjukta Sangh a-workers lapen a-leaders atum aphan prapjin pen ingnang serak nangpo lapen latum aphan sodak pensi ingsai pon nangji pusi nelitum ASDC dak somei pen choningri ponlo. Lasi law and order atum aphan ta choningri ponlo, alanglitum prapjin pen lahai kachoklemdet abangphu atum aphan arrest serak nangji. Lasi la ka-arrest tang an lapen ka-arrest relang atum aphan tame arrest serak nangpo lapen ka-arrest tang pen jail along kebengtang atum aphan tame alangtum aphan aron pensi ingsai pame nangji lapen latum aphan thang kali pen aron re pen latum aphan ingsai sepin pen joike pen jail kelo, jail pen kelo phloji mate bail kepipedetji aphansi law and order authority atum aphan ta choning. Vothatlangso Chariali along puthot rat thurpak kachesong ponthu. Nijang Karbi Anglong lakhai isi constituency keparo Vothatlangso Chariali along ta emethang Karbi atum areng ahu keso nangpo aputhak rat thurpak kachesong ajaimek kedeng pon. Alanglitum pen nangkethandun ateng ke emethang alongri arlo along lapuson methang Karbi atum areng ahu keso nang ke chijinso ta meme lapen chetherak ta meme. Athe ilitum emethang a-right kachechini pame pen ajok aphong aphong lapuson ilitum aphan nangkachinek nangkaholo dopiklo. Bonseta ilitum akhei atum nonpu an tame ning isi dothekthelang. Lasi non kedo an a-Karbi atum party long live, long live. Hai kachesong pantang nangma. Hai kachesong pantang nangma. Hai kachesong pantang nangma. PGR, VGR alongle eviction lo. PGR, VGR alongle eviction seti ilitum sangse. Hai kedeng nangkok ilitum chinilo. Suluk sodak atum pen ilitum la Karbi pu ajoine hedi ilitum ivi iphik kibu nang. Alanglitum nangkelang rem la-an ilitum ladak Karbi Anglong adim dokveksi bang aso si ereng nangpasolang pu kosonlo don ma ilitum lake kroi nangne di? Kroi nangne. Lasi laso justice longle tik lapen ilitum laso Bihari atum hedi laso akam langno la alanglitum aphan arrest ri tik ken ilitum ke ingtonte. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan choningrilo, alanglitum aphan aphrang pen choningrilo, laso asai haladak laso ke akeche atum do aphrang pen ta. Anta alanglitum aphan nong anta phlung-ek thelang, laso kephlung vekji pusi nelitum ladak rat Karbi Anglong do-an sitame choningrilo. Kardom.